Tako da je moj prvi korak u Crnoj Gori bila himna Bara. Ja se sjetim refrena, grad je širok kao more, ma odakle, rekao, meni ova pjesma, sve, vratila sam se u Bar, bila, sve u nama jugom bud, Bože, rekao, šta je ovo, ma odakle meni ovo? Ja pođem kod Boža Gagovića i kažem, Božo, znaš li ti ovu pjesmu, ko je ovo napisao? Grad je širok kao more, a kaže, to moraš poći kod Mike Jelenića, ja mislim da je to on napisao. I on kaže, odakle tebi to? Pa rekao, ja se sjećam, a Božo mi je rekao da je to neka pjesma koju ste vi napisali. I onda dolazimo do tekstopisca Božidara Filipovića i ja ga zovem, on Luci radio. A rekao, ja sam se sjetila vaše pjesme, pa znači strašno. I on kaže, ja vam dajem dozvolu da snimite ponovo, jer je to grupa Roli svirala za neki marski ljetopis i tako dalje. I Miki kaže, može, ali ja bih rekao to na operski način.